Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne Cook. Je suis ravie de vous retrouver comme toujours pour une nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui je vais partager avec vous un remède pour la toux avec simplement un seul ingrédient et un ingrédient 100% bio. Alors vous avez juste besoin d'un navet violet. Vous allez voir, c'est très efficace pour la toux, surtout pour les enfants, les bébés. Nous ici en France on peut rien donner comme sirop pour les enfants s'ils n'ont pas atteint l'âge de 3 ans. Donc c'est très compliqué de leur donner de trouver du sirop à leur âge. Donc avec ce remède là, vous pouvez le prendre que ce soit adulte, enfant, bébé, vous risquez rien du tout. C'est 100% bio. Vous allez voir, c'est très rapide, c'est très simple. Donc je vais commencer. Je vais juste enlever le chapeau, vous allez voir. Voilà. Je vais vider l'intérieur. Je vais prendre un autre couteau. J'ai pris un autre côté aussi mieux. Donc là, je vais vider le cœur. Je dirais qu'en l'ouvrant, ça sent déjà bon. Donc voilà, je l'ai vidé de l'intérieur. Donc le chapeau, je le jette pas, je le récupère. Et là, c'est très simple. Vous allez prendre une cuillère de sucre glace, une cuillère à café. Je la remplis bien la cuillère. Là, je vais prendre une cuillère aussi à café de miel. Il faut prendre un bon miel bio, surtout un très bon miel. Il faut prendre vraiment un miel de qualité. Donc là, je vais prendre également une cuillère. Je vais verser sur le sucre glace. Voilà. Vous voyez? Donc, je vais refermer avec son petit chapeau. Je vais fermer. Je vais chercher un petit bol pour le mettre dedans. Donc là, je vais le réserver dans un petit bol. Il est bien fermé. Je vais le laisser sur mon plan de travail, dans un endroit en température ambiante. Surtout, il ne faut pas le mettre au frigo. Donc, vous allez le laisser une nuit. Alors, qu'est-ce qui va se passer pendant cette nuit-là? Le sucre glace, il va fondre. Il va vraiment absorber tout l'eau de notre navet. Et c'est ça ce qui va faire votre sirop naturel. Donc, vous allez le laisser reposer une nuit et le lendemain, vous le prenez, vous allez le mélanger tout à l'intérieur, il sera déjà fondu. Vous allez le mélanger et vous allez prendre une cuillère à café. Vous allez le donner à votre enfant ou à vous-même 3 fois par jour, le matin, midi et soir. Et vous allez voir, votre toux, elle va disparaître automatiquement au bout de 2-3 jours. Vous allez voir, et c'est 100% naturel. Plus besoin de prendre un sirop à la pharmacie. Donc voilà, vous avez un petit remède 100% bio. Et si vous avez aimé cette astuce, n'oubliez pas de la partager avec vos amis. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne. Partagez-la et soutenez la chaîne pour qu'elle grandisse un petit peu. J'ai besoin de vous, soutenez la chaîne et je vous dis à bientôt pour d'autres remèdes.